Wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una wenfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fiqhan fi'd-din. Wec'alna Allahümme mimmen yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehseneh. Ev dersa me yekem e di madda Ulûmul Quran de. Û wekî ku hûn ji we re hat jî teb'an pirtûka ku em dixwînin navê wê ne Ulûmul Quran ya Doktor Nûriddîn Itir, Xwedê Teala rehma xwe lê bike. Doktor Nûriddîn Itir alimeke ji ulemaê Bîladû Şam, Sûriyeyê, alimekî yanî mu'teber e di îlmê hedîsê de, di îlmê tefsîra Quranê de. Berî sê sala wefat kiriye, yanî di meha niha de Septemberê 2020 wefat kiriye. Xwedê Teala rehma xwe lê bike înşeallah. Ev kîtaba wî na Ulûmul Quran bi eslê xwe yanî muhadarat bûn. Ji ber ku Doktor Nûriddîn Itir reîsê qismê Ulûmul Quran û Sunnetê bû di Camia Dîmeşq de û Camia Helebê de tedrîs kiriye li Camia Îslamî li Medîna Munewwer. Fe ev pirtûk wextê ku çêkir bi eslê xwe muhadarat bûn ser tullabê Camia Dîmeşq dane. Di eynê weqt de berî wefata xwe bi salekê du sala ev pirtûka xwe tedrîs kiriye bi xwe di Ezherê de di zerfê heyvekê di heyva de ev pirtûka hana ser tulaba xwendiye. Fe kitabekî yanî ciwan e, kitabekî munasib e li gorî esrê ku em tê de ne ji bo mesela madda ulûmû el-Quran. Wextê ku em behsa ulûmû el-Quran dikin, pêwîst e ku mirov fêm bike ev ilm ser çi hatiye yanî behsa çi dike. Ev nuqtekî gelekî giring e ji ber ku Yanî exlebê xelkê wextê ku behsa ulûmul Quran dikin yan jî heta ulema ê mey kevin ê muteqeddimîn wextê ku behsa ulûmul Quran dikin fe behsa ulûmul Quran dikin bi rengekî inu hemû ulûmên ku Qurana pîroz pê axiviye fe navê wê ne îlm e. Îlmeke ji îlmê Quranê ye. Yanî wekî nimûne em bêjin Qurana pîroz behsa mesaîlên eqîdê kiriye, behsa mesaîlê tewhîdê kiriye, behsa mesaîlê melaîket û enbiya û roja qiyametê kiriye. Fe îlm hemî girêdayî ye bi îlmê eqîdê ve, fe îlmul eqîdetî îlmun min ulûmil Quran. Yan jî Qur'ana pîroz behsa hinek ehkamê îbadetê dike, çawa limêj ferz a, rojî girtin ferz a, çawa destmêj betal dibe, ehkamê hinek kirîn û firotinê. Fe ev mesaîlê fiqhê ne. Fe madam mesaîlê fiqhê Qur'ana pîroz pê axiviye, fe hemî jî girêdayî ne bi fiqhê ve, fe fi îlmê fiqhê îlmeke ji ulûmê Qur'anê. Yan jî em bêjin Xwedê Teala behsa tekwîna laşê însan kiriye. Çawa cismê însan çêdibe, destpêkê de çi tê xulqandin. Fe ev na girêdayî ye bi îlmê tibbê ve. Fe divê îlmê tibbê îlmeke ji ulûmê Quranê. Yan Qurana pîroz behsa hin mesaîlê felekê dike. Weşşemsu tecrî li mustaqerrîn leha. Fe manatu ev na mesaîlê felekê ne. Fe îlmê felekê girêdayî ye bi îlmê Quranê de. Yan jî Qur'ana pîroz behsa hinek mesaîlê yan jî hemû mesaîlê mîrathê dike ku cem me nas kiriye bi îlmê feraîd yanî îlmê mîrath. Fe dibêje îlmê feraîd yan jî îlmê mîrath îlmeke ji ulûmê Qur'ana pîroz. Ev bi mena giştî wextê ku mirov yanî dixwênê di pirtûkê ulemaê me yê kevn de çi mena ulûmul Qur'an e. Terîfekî dî Di mesaîlê ulûmul Quran de tê kirin inu na. Meqsed jê ew e ulûmul Quran yanî ew ulûmên go alîkar dibin go xizmeta Quranê dikin ji bo xatirê go bê fêmkirin wek ilmê îcaza Quranê, wek ilmê tefsîrê, wek ilmê nasix û mensûxê fe ev tefs menekî dî ye. Welakin wextê ku em madda ulûmul Quran dixwînin fe em behsa tiştekî dikin cuda ji vê qa mesela ku derbas bû. Yanî em ne behsa fiqhê dikin, Em ne behsa eqîdê dikin, em ne behsa ilmê tibbê dikin, em ne behsa ilmê felek dikin. Tevlû go yanî xîlafek heye, qismek ji ulema dibêje na ilmê tibbê ilmeke ji ulûmê Qur'anê, qismek îtîbar dike dibê na ilmê tibbê, ilmê felekê ne ilûm in ji ulûmê Qur'anê, welew Qur'ana pîroz îşaret kiriye li ban hin melûmat e di mesaîlê felekê de, di mesaîlê tib de, îtîbar nabe go Qur'ana pîroz yanî behsa vî ilmî qewaîdê wê nadayîne. Bêyî ku em li wê meselê biaxivin, meqseda me bi ulûmê Qur'anê a ku em madda wê dixwînin, mesaîl in, mebahîth in, girêdayî ne bi Qur'ana pîroz ku dibine alîkar ji mirovê gora bê tefsîra Qur'anê bike, ji wî kesê ku dixwaze Qur'ana pîroz fêm bike, bêyî van bîngeha, bêyî van mebahîthe nikarê Qur'ana pîroz bi rengekî ciwan bidê xuyakirin. Ew ilm, ew mesaîlên ku yanî di tarîxa Qur'ana pîroz de em bêjin nuzûla Qur'ana pîroz çawa nazil bûye, Qur'ana pîroz çawa hatiye komkirin, ayetên Qur'ana pîroz hûn dizanin Qur'ana pîroz ser Pêxember aleyhî selatû weselam li ser seraserî 23 sala da ketiye. Fe cemî'ê sûwerê wêne hemî yekser da neketine, yanî sûretê Beqere go nêzîka du cuz û nîva ye, hemî bi hev re da neketiye, hindo hindo da ketiye. Fe gelo ev ayetên ku di sûretê Beqera de ne gelo sehabiya bi hev ve girêdayî ye yan mesailekî tewqîfî ye, yanî wilo Xwedê xwestiye, mesailên nasix û mensûx, mesailên ku girêdayî ne di zimanê erebî de ev ji bo xatirê ku kelîma Qur'ana pîroz fêm bikê tu manekê jê derxê, ev hemî jê re tê gotin ilmê Qur'ana pîroz ê ku bi madda ku em ê bixwînin. Fe ulûmul Qur'an wekî ku terîfa wê tê kirin dibêjin mebahîthu teteellaqu bil Qur'anil Kerîm min nahiyeti nuzûlihi wa cem'ihi wa qiraatihi wa tefsîrihi wa nasixihi wa mensûxihi wa esbabu nuzûlihi wa mekkiyyihi wa medeniyhi jê zêdetir yanî heta Îmamê Suyûtî di kitêba xwe de behs dike dibê we leylîhî we neharîhî yanî ew ayetên Qur'ana pîroz ê ku bi roj daketine û ew ayetên Qur'ana pîroz ew ê ku bi şev daketine. Eger em karibin îxtîsarekê bidine vê terîfa hane ji ber ku mixabin terîfekî deqîq ji ilmê ulûmul Qur'an re nîne yanî mirov nikarê bidê fêmkirin. Îlla Allahümme ku mirov rajê pirtûkeke ji pirtûkên ulûmul Qur'an û herê rûpelên dawî li fehresê meyze bike, di riya fehresê de mirov meyze dike ka çin babeta dixwênê. Fe ew babetên ku dixwênê em dikarin bixine terîf de welakin eger em tefsîrekî yan jî em terîfekî muxtesar em bidine mesailê ulûmul Qur'an fe em ê bêjin usûlû tefsîr, bîngeha tefsîrê. Ji bo xatirê ku mirovê musulman yan mirovê alim karibin ayetê Qur'ana pîroz tefsîr bike, bigihê wê mena dirist ji ayetên Qur'ana pîroz re, muhtacê van mebahîtha ye ji bo xatirê ku bigihê wê mena rastgo ewa ku Xwedê Teala xwestiye ji vê ayeta Qur'ana pîroz. Fe mena herî kurtî ku ji ulûmul Qur'an re ku em bêjin usûlû tefsîr yan muqeddîmatun fî tefsîr yan bingehê tefsîrê ku ji bo xatirê ku ew mebahîthên, edewatên ku mirov tehîl dikin, mirov hazir dikin ku karibê wextê ku ayeta Qur'ana pîroz bixwînê, netîca van melûmatê ku li cem wîna kom bûne, ev ayet gelo ayetekî mekkî ye, ayetekî medenî ye, gelo ev ayeta hana nasix e, mensûx e, hukmê wê batî ye yan na, vî rengî wê karibê ku bi rengekî ciwan mena ayeta Qur'ana pîroz bidê xuyakirin. Ji ber vê yekê ev ilmê hana bi eslê xwe yanî di civata pêxember de aleyhî selatû weselam jî naskirî bû, yanî ne ku ilmekî taze ye ulemaên musulmana danîne, yanî bingeha vî ilmê ku em jê re dibêjin ulûmul Qur'an yan jî em jê re bêjin. Usûl tefsîr, bingehê tefsîra Qur'ana pîroz, me'lûmatê wêna, mebahîthê ku têne xwendin tê de, esasê wêna di jiyana Pêxember de aleyhî selatû weselam naskirî bû. Eshabên Pêxember aleyhî selatû weselam nas dikirin ev mebahîthê hana. Ji ber vê yekê em vê pirtûka hana dixwînin wekî madde ku em karibin van mesaîla em fêm bikin. Ji ber wê yekê em derbest dibine pirtûka ku Şêx Doktor Nûriddîn Îtir nîvisandiye. Dibêje, Ke ji we dixwaze bixwîne yan ez bixwînim gelê xorta? Ke ji we amade ye bixwîne yan ez bixwînim? Bersiv nîne mana tu ez ê bixwînim. Manayê ev e ne wilo bersiv. Belê Seyda. Tamam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الفصل الأول التعريف العام بعلوم القرآن. ويجمر علم القرآن ويجمر بدي ناسكرن أصولا وينا دي جميع علوم دا وقت جو تعريفة تشتكي مركب دي كنج برجو أب لفظي هانا لفظك مركبة علوم القرآن جدي كلمة فيها تشيكرن أصولا وينا جمروف في تركيبة مركب علوم القرآن. هر یکی جوانا مروف بدي ناسكرن بيشترى بهافرا كوم بكي. ولكن دكتور نور الدين عتر جبرجو يعني محاضرة كده خستية جو اختصار بكي فخو دور كر يجبان تفاصيل جو والله دسبيك ده بدي ناسكرن كعلم چيا وبشترى ام جمع بكن لسر علوم بشترى ام قرآني بدنا ناسكرن تملو جويج مرد مبحثة كده مبحثة فصل لدوا ويج مرد قرآني بدي خويا كرن كا قرآن چيا معناوي چيا قوتنا قرآني شكودي هاتيا فتجاوزا به مسألة حمكي كريا وشوي يكسر جمرك هردو كلمة بهذا كرنا معناوينا دا خويا كرن. فتبيجي هذا التعبير علوم القرآن يدل لغة على أنواع العلوم التي تتصل بالقرآن الكريم. جمرة بحصال زماني عربيتك وقت قلت بيجي علوم القرآن لغة دبي جميع وان أنواع علومة. قالك أنواع علم فلكية، علم قرآن توحيدية، علم فقهية، علم مواريثة، علم طبية، علم قالك مسائل جو قرآن بيروس بآخذية حمكي لغويا تكاري بيجي أنواع علوم قرآننا. وهكذا كان يستعمل في عصور المتقدمين. علماء ميكافن دا سبيكي دا وقت قد قوتن علوم القرآن فمقصده أو بفيرنجي وقوتشاوا جمرة ديخو يا كرم. وهكذا كان يستعمل في عصور المتقدمين فيراد به علوم تؤخذ من القرآن الكريم من علوم الشرع كالعقيدة أو الفقه أو الأخلاق أو سن المعارف العامة حول الإنسان والكون والطبيعة والنباتات والسماء والأفلاك. دبردة يعني تشاوغو إشارات ديكي إنه أف علوم جو قرآن بيروس بي آخذية بيشتغلية وك مسائل جو جريداينا بأحكام الميجي بأحكام روجي قرتني بأحكام دسميجي بأحكام حجي بأحكام زكاتي فأفحم مسائل فقهنا فعلم الفقه. فعلم الفقه علمك علم قرآني يعني قرآن بيروز وقت جو بحث مسائل أمم بري بيخبر عليه الصلاة والسلام ديكي مسائل تاريخ أنبياء أو تشيروكي وانا وقصتي وانا فعلم تاريخي علمك علومي جو قرآن بيروز ده بحث ديكي يعني أبنا معنى جشتي وقت جمروف بيجي علوم القرآن تشيا معنى كدي ويج مرد دي خويا كرم يعني معنى أول يعني شرحها وينا تعريفها وينا علوم القرآن جالية الموضوعات يعني بابتن جو قرآن بيشتغليا فقرآن بيروز بحث بابتن فقهي كريا ففقه علمك علم قرآني. قرآن بيروز بحث بابتن عقيدة كريا فعلم العقيدة علم من علوم القرآن. قرآن بيروز بحث بابتن ديروك وتاريخ وتشيروك كريا فعلم التاريخ علم من علوم القرآن. قرآن بيروز بحث مسائل أزمان وسماء وأفلاك فعلوم الفلك علم من علوم القرآن. Fe terîf kiriye beşê ewil got terîfa ulûmul Quran min heythul mewadî yanî di riya babetên got têne xwendin. Maneke dî ji me re dê xuyakirin kema yuradu bi ulûmil Quran lughatan ulumun texdimu maanil Qur'ane mubaşereten وتوصل إليها أو تدور حولها أو تستمد منه فيدخل تحت هذا التعبير بهذا الاستعمال اللغوي الثاني علوم كثيرة ضخمة مثل علم التفسير وعلم القراءات وعلم الرسم العثماني وعلم إعجاز القرآن وعلم إعراب القرآن وسائر علوم الدين واللغة والبلاغة وغير ذلك من علوم درس العلماء في تآليفهم فيها القرآن كله في ضوء كل علم دراسة تفصيلية. دبردا يعني مؤلف إشارة دك نوع تعريفات دوادا إنه بابة علوم القرآن نأون جميع بابة قرآن بيروس بآخذية أو تعريفة أول بو بابة مواضيع. نا قسم دوا التعريف ده ام بحثا وان علوما دكن اوي گو دبنا آلی کار جبو خاطر گو خدمتا قرآن پیروز دکن. فدوبردا علم تفسير دكوية ده جبر گو جبو خاطر گو از قرآن پیروز فهم بكم از محتاج تفاسير علماء ما تفاسير صحابية ما. قالوا هناك قد كلمات جو بيخمبر عليه الصلاة والسلام شلو ذكرنا تفسير كرنا. فعلم تفسيري علمك خدمتا قرآن پیروز دكي بمعنى خدمت دكيش بو خاطري بو أزمعنا قرآن بيروس فين بكم. علم قراءاته علمك جدايا وندبين دبي القراء العشر القراءات السبع فلان كاس عالمة علم قراءات هذا يعني وقبان قراء جو معروف المشهور. أثناء علمك علوم قرآن بيروز بو خاطري خدمتها قرآن بيروز دكيش برجو قرآن بيروز جمتي خوستنجو أز بخوينم. خوندنا من قرآن بيروز خيرك تيدهيا جبرجو بيخمبر عليه الصلاة والسلام جملة بيجي أو كسي جو حرفك قرآن بيروز بخويني خداني خيرك يا حديث بيخمبر عليه الصلاة والسلام. شاوا جو إمام الترمذي عبد الله بن عمر رواية ابن مسعود عبد الله بن مسعود روايات كريا بيخمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف لام حرف وميم حرف. فخوندنا قرآن بيروز خيرك تدهيا بيخمبر عليه الصلاة والسلام جمرت دي خويا كرن إنه هر حرفك قرآن بيروز ده وقت جو أز بخوينم أز خداني خيريما. فكلمك وكي ألف لام ميم أفنا نجو حرفك أفناش سي حرفها تي تشكيل كرن ألف حرفك لام حرفك ميم حرفك بمعنى سه خير جمرة تشيبون دمي قوم قد ألف لام ميم. فجبو خاطري جو أز ألف لام ميم خوشك بخوينم أز محتاج علم قراءاتما. أجر مروبكي جو نشه رزابد علم قراءات هذا نطقة وينا ندرسته كاريجو شاشتي بخويني كاري بخويني ألف لام ميم كاري بخويني ألم. فألم نراست تخوندني ده جبو خاطري جو نطقة وينا راست بي محتاج علم قراءاتا. فعلم قراءاتا علمك خزمتا قرآن بيروز دكي دواري رنجي راست دخوندنا قرآن بيروز ده. يانجي مثلا علم الرسمة عثماني جو أمجرد بيجن رسمة نيبساندنا قرآن بيروز جورا معلومة. اگر مروفك يقول مدرسة المكتبة فيري إملاء حروف ونيساندنا زماني عربي دبي وقت قوتي قرآن بيروز بكي ومفاجأة ببي جو جارنا قوتنا قرآن بيروز هنا نبوي رنگ جو فير بو المدرسة جو چاوا كلمة نيساندن. فالسماوات السماء قالك كلمات هنا قرآن بيروز ده برنگك دي هاتنا نيفساندن افجرتي گوتن رسمي عثماني علمك تايبتا گو چاوا قرآن بيروز تي نيفساندن. فعلمك علوم قرآنية جبو دواري خدمتا قرآن بيروز دكي دواري پاراستنا قرآن بيروز داش بربي يكي قرآن بيروز روجا گو پیغمبر عليه الصلاة والسلام وفات كريا حتى ايرو. Parastî ye, mehfûz e, ji ber ku hem tê parastin, hifzkirin di riya nivîsa wê de, hem tê hifzkirin di riya ku di sînga musulmana de tê ejberkirin. Wekî nimûne ilmê î'rabê. Ilmê î'raba zimanê erebî ilmeke xizmete Qur'ana pîroz dike ji bo xatirê ku ez karibim kelîmê xweşik fêm bikim. Wekî nimûne ayeta Qur'ana pîroz wextê ku ez bixwînim Innema yexşellahu min îbadîhî el-ulemaa. Min bi rengekî xelet xwend, min bi rengekî xelet xwend, mane jî wê ê guhertin û tê xuyakirin, mana wê na bi vî rengî gunha min ji we re xwend ku Xwedê Teala tenê ditirsê ji mela û ji şêxa û ji ulema e û ev na gotinekî tefsîrekî gelekî şaş e, gelekî xelet e. Ez muhtacê î'raba zimanê erebî me ji kelîmê re ji bo xatirê ku ez nutqa ayetê bi rengekî rast bixwim. Bixwînim, çawa ku nutqa wê rast ew e, Innema yexşellahe, ne yexşellahu, innema yexşellahe min îbadîhî el-ulemâ'u. Ji bo xatirê ku ez karibim mena rast bidimê de êno ew kesên ku tirsa Xwedê Teala di dilê wa de ye ji Xwedê Teala di nav îbada de innema edata hesrê ye, tenê ulema ên, tenê ew kesên ku mala yanî xwendine yanî gihiştine wê ne ku mala ne yanî ne bi wê manê tê, meqsed pê ew e ew kesên ku gihiştine wê heqîqeta Xwedê Teala, heqîqeta dîn, heqîqeta vî kewnî, demê ku ev mesele nas kirin fe bûne alim, fe ev kesê ku bi vî rengî alim ew e ê ku xewfa Xwedê Teala di dilê wî de ye. Fe eva ji we re hate xuyakirin ku ilmê î'rabê ilmekî gelekî girîng e ji bo xatirê ku ez karibim manekî rast ji Qur'ana pîroz bigirim. Dêmek ilmê î'raba Qur'ana pîroz ilmeke ji ulûmê Qur'anê û bi vî rengî gelek mesaîl peyde dibin. Ez zan dikim heta vî qederî wê wadih bê. Dibêjê berdewam dike muellif, yanî ev na heta niha ev şerh dike mana gotina ulûmul Qur'an bi lugawîyen, bi mana am yanî mana ewil dayê de ji me re ku ulûmul Qur'an yanî ew babetên ku Qur'ana pîroz pê axivîye. Fe Qur'ana pîroz behsa felekê kiriye, fe felek ilmek ji ulûmê Qur'anê ye lugawîyen. Yan jî ji me re terîfa di dûwa got ku na ne meqseda me pê ew e. Ulûmul Qur'an yanî ew ilmên ku xizmeta Qur'anê dikin ji bo xatirê ku Qur'ana pîroz hem mana wê ne hem nutqê wê ne bi rast bê xuyakirin. Fe ev ne bi vî rengî ulûm ne dîketine bin navê ulûmul Qur'an de û ew ulûmên ku em pê axivîn ulûmê tibbê ye, ilmê eqîdê ye, ilmê fiqhê ye ji vê babetê derket. Lakin di vir de divegerê êno vêce ulûmul Qur'an ewa ku meqseda me pê jê çi ye, ewa ku ulemayê ku ev pirtûkê xwe dinivîsînin texessusa ulûmul Qur'an de meqseda we pê çi ye ji me re behsa wê nadike. Dibê thumma ceale el-ulemâ'u hâzihi el-ibara, ulemayên ku yanî vê muteexir bûn, di yanî ne gelekî muteexir jî yanî heta em karin bêjin di qernê di dûwa di qernê sisiya de di qernê çara de wek ku çawa wê ji me re ê xuyakirin. ثم جعل العلماء هذه العبارة علوم القرآن اسم علم يراد به معنى خاص يدل على علم خاص غير ما سبق كله. يعني پشتی وێرە علەما ئێمە وردە يعني ئەم گوتنا علوم القرآن اعتبار کرن گو علوم القرآن علمکی ناوکی تن حال خویە بێ واقع معنی گونها مشروفە کرن مقصد پێوان بابەت نەدینە ئەو بابەتین دیچنە ژوژ مەرە دێ خویا کرن. لأن هذا المعنى الجديد يختص به بأنه علم واحد يجمع ضوابط تلك العلوم المتصلة بالقرآن من ناحية كلية عامة. أما علوم القرآن بالمعنى اللغوي فإن كل علم منها يدرس القرآن كله من زاوية اختصاصه آية آية دراسة تفصيلية. جمرة ديخو يا كرن انه بتعريف علوم القرآن بوي معنى اولي جو ما قوت والله هر بابتن جو قرآن بي آخبية فأونا علمك فوقت قوتي ايه علمي فقهي فعلمي فقهي وقرآن بيروج اولا ونا حتى داوية ونا بخويني جو دريا وان آية جو جرد بنا دليل يان معنى كي فقهي ويجي درخي. Ilmê eqîdê wê ê Qur'ana pîroz ji destpêka wê heta dawiya wê navê bixwênê ji bo xatirê wan ayetên ku behsa mesaîlê eqîdê dike, mesaîlê tewhîda Xwedê Teala dike, pêxemberatî, kîtabên ku li ser pêxembera daketine, mesaîlê roja qiyametê, mesaîlên ku xeybiyat in, behsa wan ayeta dike, wê qevêzê li ser wan ayetên ku ne îxtîsasî wî ne. Yanî ayetên ku Qur'ana pîroz wextê ku behsa destmêjê dike, Melayê ku ilmê eqîdê di Qur'ana pîroz de dixwîne li ser wê ayetê wê biqevêzê. Yan ulemayê wek ku yani tecawuzen ez vê gotinê bêjim, ulemayê ku tibbê dixwînin. Wextê ku bixwazê ilmê tibbê di Qur'ana pîroz de mecbûr a Qur'ana pîroz hemikî bixwînê, wan ayetên ku girêdayî ne babetê tibbê ve wê derxê û ayetên ku girêdayî ne bi ehkamên dî ve ayeta deyn yan ayeta ku mirov ji destmêjê tê îşê wê bi mesaîlê tibbê nînin. Fe ilmê ulûmul Qur'an di dema diduwa de ji xeyra vê te'rîfa luxewî hate naskirin bi me'nekî xas bû wekî mîna nav, ilm û elem yanî bû navekî xas musteqil wextê got bê ulûmul Qur'an me'nekî cih de ji tullabê ilmê re tê naskirin. Ew ilm çi ye? Dibê mebahithun kulliyetun tete'ellequ bil Qur'anil Kerîm min nahiyeti nuzûlihi و ترتیبه و جمعه و کتابته و تفسیره و ئیعجازه و ناسخه و منسوخه و غیر ذلک. Di vir de wextê ku îşaret dike kelîmet المباحث الکلیە meqsed pê ew e inu her ilmek ji van ilma di eslê xwe de ilmekî musteqil e. Yanî wextê ku ji me re behs kir و من ناحیة نزوله yanî ilmê esbab nuzûl. Ilmê esbab nuzûl ilmekî serbixwe ye, ilmekî musteqil e. Yan jî wextê ku em bêjin ilmê tefsîrê, ilmê tefsîrê ilmekî musteqil e, ilmê nasix û mensûxê ilmekî musteqil e bi nefsa xwe. Fe ev ilm wextê ku bi hev re kom bûn ku her yek ji wan e mebhethekî kullî ye, meqseda jê gotina mebahithun el-kulliye yanî her yek ji wan e ilmek bû di eslê xwe de musteqil bû bi nefsa xwe. Lakin wextê ku bi hev re hatine komkirin fe mecmû'etul mebahithil kulliye el-ulûmil mustaqille wextê ku bi hev re kom bûn teşkîla ulûmû el-Qur'an kirin. Fe evna ji ber vê yekê jî ji xwe em dibêjin ulûmul Qur'an û em nabêjin ilmul Qur'an. Yani çima em nabêjin ilmul Qur'an? Ji ber ku di eslê xwe de mecmû'et ulûm gelek ilm in. Fe gelek ilm wextê ku bi hev re kom bûn fe me'na wêna evna yanî bûne ulûm serhate cem'kirin. Wextê ku ji me re got el-mebahithul kulliyetu elletî tete'ellequ bil-Qur'anil Kerîm me'na wêna ew mebahithê ku negirêdayî bi Qur'ana pîroz re ne ew na î'tîbar nabin ji ulûmil Qur'an wekî mesaîlê ku em bêjin yanî ضوابط علم نحو انه والله فاعل مرفوعه ومفعول به منصوبه المرفوعات والمنصوبات مسائل قوتنا خوندن بعلم نحوي ده اعتبار نابن علوم قرآني. بردوام دكي التصنيف في علوم القرآن يعني ديروكا مسلمانة ده تاريخا مسلمانة ده قالوا أب علمي هانا بچرنگي تصنيفا ويها تكرن هاتا نيفسان المقصدة وي أو كتاب هاتنا تأليف كرن دبيجي. وبالنظر لأهمية هذا العلم كثرت الدراسات فيه في القديم والحديث، فكتب كثير من المفسرين في مقدمات تفاسيرهم بحوثا هامة في علوم القرآن عنوا فيها بما يتعلق بأصول تفسيره وإعجازه، على مثال مقدمة الطبري لتفسيره جامع البيان والقرطبي لتفسيره الجامع لأحكام القرآن. أب علمي هنا علم علوم القرآن شوقوا إشارة كر أنه كثرت فيه الدراسات في القديم والحديث كفنونو ودمجو أم بيجن كفن أم كارن فقرن حتى عهد بيخمبر عليه الصلاة والسلام. جبرقو قرآن بيروز سراسري 23 سالة لسر بيخمبر عليه الصلاة والسلام داكت، وأصحاب بيخمبر عليه الصلاة والسلام عربنا أصيل بن عربنا فصيح بن، فأغلب قرآن بيروز فين ذكرن؟ Fêm dikirin bi çi rengî fesaheta wê ne, belaxeta wê ne, gotin di heddê xwe de di î'rabê wê de welew gotinê yanî te ji Ebû Bekirê Sidîq sual bikê faîl çi ye, mef'ûl bihî çi ye belkî cewaba te nedê. Lakin ew dizanê ku ev kelîma hana wê divê merfû bê û ev kelîma hana divê mensûb bê. Ji ber ku erebê esîl in. Lakin ev teqîda hana wella el faîl wel mef'ûlû bihî wel îsmû wel fi'lû Ev çîrokê hana belkî sehabiyên pêxember hemî jî nizanîbûn vê tefsîla hana. Welakin dizanin ku ev nav vî rengî ye. Febelaxeta wan e karîbûn Qur'ana pîroz bi xweşkahî fêm bikin û eger me'nek hebe ku li ser wana giran be, zehmetîk hebe, nehatibe fêmkirin, pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam di nav wa de bû. Diçûne cem wîna, jê sual dikirin, ew me'ne fêm dikirin. Di eynê weqt de lefza Qur'ana pîroz ji Pêxember eleyhî selatû weselam wergirtin, nutqa wê rast, nutqa wê sehîh ji Pêxember eleyhî selatû weselam girtin. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam li Mekka mukerrem bû, li ser ziman û diyalekta ehlê Mekkehê ku Qureşî ne, bi wî rengî diaxivî. Demê ku hate Medîna Munewwer, erebên diyalektên dî derbas bûn, Pêxember eleyhî selatû weselam şeş herfên dî em dibêjin, El-Qur'anul Kerîm nezele ala seb'etî ehruf, ew hurûfên ew diyalektên ku li cem ereba bûn, babeteke me xweşkayî wêne şirove bikin. Fe eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam ev mesaîl heme bi çavê xwe didîtin, bi guhê xwe his dikirin, li hazir bûn li civata Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku meselek çêbûbe Pêxember bersiv nedida heta ku wehî dadiket. Fe wextê ku ayet dadiket wana dinas dikir ji ber ku şahidê meselê bûn Ku filan ayet bi sebebê filan meselê hate daxistin fe îlmê esbabun nuzûl ji wan re xuyayî bû yan jî wextên ku ayet ne Qur'ana pîroz daketibe nesxa ayetekî ewil daketibe şahidê waqi'ê bûn ayeta Qur'ana pîroz demê ku daket ku wela teqrebu selate we entum sukara sehabiyên pêxember eleyhî selatu weselam Ayet xweşik fêm dikirin, zanîbûn ku yanî mirov nikarê xwe nêzîkî Iraqê bike, elkuhûl bike, demê ku çaxê li mêjê bê. Şahidê vê meseleyê ne. Piştî wê re wextê ku ayeta Qur'ana pîroz daket, Innemel xemru wel meysiru wel ensabu wel ezlamu ricsun min ameliş şeytanî fectenibûh, jê fêm kirin ku mirov ke lazim e men'a xwe bike ji meşrûbê, ji elkuhûlê, di hemî wextî de ne hema tenê Di wextê li mêjê de fe fêm kirin ku ev ayeta diduwa hukmê ayeta ewil betal kir. Fe ev mesaîlê hana heme di civata Pêxember de eleyhî selatû weselam eshabî wîna nas dikirin. Ji ber wê yekê yanî gelek eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam zîrek bûn di van mesela de. Ebdullah kurê Mesûd yek ji wan fuqeha ê eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam Îmamê Muslim rîwayet dike jê dibê Wellahî ellezî la îlahe geyruhu ma nezelet sûretun min kîtabîllah îlla ene a'lemu eyne nezelet we la nezelet ayetun min kîtabîllah îlla ene a'lemu fîmen nezelet welew a'lemu ahaden a'leme minnî bi kîtabîllahî teblîguhu'l îbilu lerakibtu îleyh. Ebdullah kurê Mesûd dibêjê ayetek di Qur'ana pîroz de nîne ille ku ez dizanim ev ayeta hana li kûdê daket, yanî li Mekka Mukerrem daket, li Medîna Munewwer daket, li Bedrê daket, li Uhudê daket, li Qubaê daket, jê zêdetir ez zanim ku derheqê kê de jî daketiye. Yanî wek ayetên ku di derheqê Zeyd de daketine, di ayetên ku derheqê Ehlul Beyt de daketine, fe dibê ez hemû mesela nas dikim û eger min zanîbe ku alimekî dî heye ji min zanetir di van mesela de, mirov dikarê ku li dewarekî siwar bê, li devehekî siwar bê, mirov wê bigihîyê de, ez ê ji bo xatirê wî ilmî li devehekê siwar bibim, ez ê herim ziyareta wî bikim, wî ilmî jê bistênim. Îmamê Suyûtî di pirtûka xwe de di Ulûmil Quran de wê bi me re derbas bibe, El-Îtqanu fî Ulûmil Quran, rîwayeteke ji xwe têne ser Îmamê Elî, Xwedê Teala jê razî be, dibe Îmamê Elî çûye ser minberê rojekê jî xelkê re gotiye, Selûnî fewellahî ma tes'elûnî şey'en îlla exbertukum we selûnî an kitâbillâh fewellahî mâ min âyetin îllâ we ene a'lemu ebileylin nezelet em binehâr efî sehlin em fî cebel. Divê Îmamê Elî rojekê derketiye ser minberê ji xelkê re gotiye pirsa ji min bikin. Wellahî. Hûn kitaba Qur'ana pîroz hûn suala ji min bikin tê de ayetek nîne illa ku ez dizanim ev ayeta hana bi şev daketiye yan bi roj daketiye. Ev ayeta hana li serê girekî çiyakî daketiye yan di hundir wê newalekî de daketiye. فمقصد jî انه ev ulema ev ilmê hana ne ku ilmekî taze ye ilmekî kevne heta di jiyana pêxember de aleyhi salatu weselam de hatibû naskirin. Ji me re îşaret kir li bal hinek ulûm yani ulemayên ku ev ilm nivîsandine. Wek îşaret kir bal muqeddîma İmamê Taberî Muhammed İbn Cerir Taberî ê ku sersala di sala 310 de wefat kiriye. Alimekî mezin e يعني di muqeddîma xwe de wextê got tefsîra xwe kiriye ف di muqeddîma xwe de behsa van mesaila kiriye behsa usulê tefsîrê kiriye û gelek cara muqeddimatê kitaba bûne kitab. يعني وەک نمونە ون تەv dizanin مقدمة ابن خلدون عبد الرحمن ابن خلدون تقريبا کەس نینە گو ئەv نەبحث نەکریە تەv لە گو ئەغلەبی خەلکیش نەخواندنە لكن هەر کەس تقريبا مقدمة ابن خلدون دسەری وی دەیە تجێ سؤال بکە مقدمة ابن خلدون چییە؟ بەرکی نزانبێ ji ber ku ji bîr kiriye netîca ku muqeddime bixwe hate naskirin bi eslê xwe muqeddime ابن خلدون destpêka pirtûka wî ya dîrokê ye yani navê kitaba wî ne dirêjê jî jê re tê gotin kitabul ibarî وديوان المبتدأ والخبر في أيام العرب والعجم والبربر ومن عاصرهم من ذوي السلطان الأكبر. أبنى كتابه دەستپێکا vê kitabê de muqeddimek nivîsandiye xelkê muqeddîme başqe kir ji pirtûkê ta derecekê got muqeddîme meşhûrtir bûye ji pirtûka wî ne yani belkî niha navê vê pirtûka hana أغلب خەلکێ نزان لكن مقدمة مشهورة. كتاب العبر وديوان المبتدأ والخبر في أيام العرب والعجم والبربر ومن عاصرهم من ذوي السلطان الأكبر. فمقصد ببي قوتني إنه قالك علماء هابون راستا بيكون يعني كتابك منفصل نني بساندن لكن دسبيكا برتوكي خدا وقت إمام طبري وقت جو برتوكا خويا تفسير نيفسانديا جامع البيان في تفسير القرآن. أف مباحث جو أمد علوم القرآن إذا بخوينن بحثا مثلا كريا يانجي وقت إمام قرطبي إمام قرطبي مالكي أندلسي خدان تفسيره مشهور إيجو يعني بأصل خوش خلق أندلسي بو لكن لمصري وفات كريا جوان علماء هري مازنة دي علم تفسير قرآن بيروز ده. دبي وصنف العلماء مؤلفات مستقلة تشمل كل علوم القرآن الكريم مثل هذه الكتب الهامة. إشارات دك بيشتي بيدمي يعني بيشتي جو علم قرآني بيجابو علمك متخصص بيجابو علمك ناسكري بيجا علماء دس بيكر جوني بساندن يعني برتوكي خوي تايبت دبي علمي هذا وكي أو علوم شنا دبي فنون الأفنان في عيون علوم القرآن. فنون الأفنان في عيون علوم القرآن يا إمام ابن الجوزية عالمك قلك مظنة فقيهك حنبلية محدثة مؤرخة درما سردما عباسية دا جيان كرية. يانجي البرهان في علوم القرآن. البرهان في علوم القرآن يا إمام زركشية بدر الدين محمد بن عبد الله الزركشي أبناء عالمك فقيهة عالمك شافعية فقه شافعية أصولية محدثة برتوكا كي قلكي مشهور هيا أز قلكي لسربي برتوكا هاوينا الشغلي ما دمي من حاضرية رسالات دكتوراه ذكر برتوكا كي هيا جرتي قوتن الإجابة لما استدركته عائشة على الصحابة. برتوكا كيوية بحث ديا مع عائشة كي خوي تعالى جرازيبي قوشاوا هن معلومات وينا روايتنا ويهبون آراءنا ويهبون عكس روايات صحابيا بيخمر عليه الصلاة والسلام. فوقت يقوم من رسالة خوي دكتوراه حاضر ذكر من قالك السرفي كتابة وينا شغلي مش برقو رسالة من دكتوراه فقه أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها في الزواج والطلاق والرضاعة دبو. فأب إمام زركشية جوان علماء إنجو دبين مسألة هذا اللي بصان دي كتابة وينا البرهان في علوم القرآن. Piştre behs dike yek ji wan ulemayê vêce go herî meşhûr e yanî El-Îtqanu fî Ulûmil Quran ya Îmamê Celaleddînê Suyûtî îmamekî mewsûî bû, îmamekî hafiz bû, mufessir bû, muerrix bû, feqîhekî şafiî bû, li Misrê sêwî ra bûwe, nêzîke yanî ku tê got em dibêjin alimekî mewsûî yanî nêzîka 600 kîtabî wî heye. Yanî Îmamê Suyûtî 600 kîtab elifandiye û yanî di emr wefat kiriye şêst salî, di 40 salî de jî wextê ku gihîştiye 40 salî uzleta xelkê kiriye, yanî deriyê xwe li xwe daraye û nema istiqbala xelkê kiriye, nema istiqbala umera kiriye, di nav pirtûkê xwe de jî rûniştiye û teelîf kiriye. Heta leqebekî wî dî jî meşhûr heye, yanî ji bilî ku xelk nas dike El-Îmam Suyûtî yan Celaleddîn Es-Suyûtî, navekî wî dî jî meşhûr heye, jê re tê gotin Îbnul Kutub, kurê kitaba. Ji ber ku riwayet tê gotin dibe wextê ku yanî diya wîna pê hamîle bû, yanî bavî wîna ji dayika wî re gotiye her filan kitabê bêne, fe wextê ku çûwe kitêbê bêne di wir de em bêjin qolincê wîladetê hatine wêna, fe di nav kitêba de yanî çêbû hatiye dunyayê, fe jê re tê gotin Îbnu el-Kutub. Piştre derbas bûwe. وفي هذا العصر اقتصر الباحثون في هذا العلم على أهم ما يحتاج إليه الدارس في هذا العصر اعتمادا على تكملة بحوث أخرى من علوم الشريعة ولغوية أو اعتقادية مقررة في مناهج علوم والدراسات الإسلامية. Piştre behs dike إنه علماء مي معاصر، علماء مي نو، فوقت جو مؤلفات خو بحث كرنا سر van pirtûka، یعنی سر van مباحثên go ji wan re لازمە پێ ئاخبینە. Piştre behsa hin pirtûka dike go hinek علماء المعاصر بحث كريا، وكي مناهل العرفان في علوم القرآن يا زرقاني، وكي المدخل إلى دراسة الفقه القرآن لمحمد بن محمد بن أبي شهبة عالمة مصرية، البيان في علوم القرآن لعبد الوهاب غزلان، ينجي مباحث في علوم القرآن يا دكتور صبحي الصالح عالمة لبنانية 86 وفاة كريا، ينجي هاتا كشتن ده حرب أهلي ده للبناني ده كتابة داوي بحث كريا من رواعي القرآن يا دكتور بوطي خو تعالى رحمة خو لحمك بك إن شاء الله. أمل في مقداري أمل بسكنن هي بدار مش خداي مزن گو یعنی دەستپێکە ڤی معلوماتی ji we re hatibê xuyakirin. Piştre wê derbas bê الفصل الثاني القرآن والوحي وتنزلاته، يعني قرآن بجە چییە، وحی چاوە داکەتیە، قورئان بە چ ڕەنگی داکەتیە لەسەر پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام. ئەم مەباحثên گۆوێ پێشە ڕۆژێ دەوێ ئێنە پیشیامە إن شاء الله، لكن ئەمێ ڤی مقداری دە بسەکن ji ber got دیت دەرسا سەیدای مەلا ڕەشاد وەختی وینا حاضر دەبێت رسائل نور ده ئەمێ ڤی مقداری بسەکنن. کەرەمکن ئەگەر سوالێ وەگەلی خۆرتا هەبن طلبێ ما کەرەمکن ئەگەر تشتێک هەبێ معلومە.